Onyumizibwe Mukama w'abakama, ntukusiima ntukukugeza, omurwani w'obulemu bwaitu. Ekiro kyati ntusiima habwokuba bw'orwana osingura. Taata ntusaba ekiro kyati oije orwanise enyikara zoona ezitusibire kandi zihweho omu ibara lya Yesu. Enyikara ezikwenda kutwita, enyikara ezikwenda kutunaga hansi, enyikara ezikwenda kutugwisa ensazi. Ekiro kyati Mukama w'abakama rwana osingule. Ekiro kyati Taata omu ibara lya Yesu leka amaani gaawe geyoleke. Turwanirre Mukama w'abakama, Mukama w'abakama. Ekiro kyati weyoleke nka Yahwe Sabaoth, omurwani w'obulemu, Omukama w'abakama, omuduumizi w'amahe g'abamalaika. Ekiro kyati weyoleke mu nyikara zaitu, enyikara ezikwenda kutumira, enyikara ezikwenda kutunaga hansi. Baingi baine enyikara Mukama obu oraaba otazitahiremu mbagenda mu nkomo. Abandi baine enyikara z'amabanja Mukama kuba otabooleka eky'okukora, obwomeezi bwabo nibwija kuhinduka. Ekiro kyati Mukama w'abakama, rwanirra abantu baawe ekiro kyati, rwanirra abo abataine mirimo, emirimo yabo eri haihi kuhwaho, mbenda kugimaraho. Taata omu ibara lya Yesu barwanirre. Taata omu ibara lya Yesu basingurre. Taata omurwani w'obulemu, barwanirre omu ibara lya Yesu. Abandi babaimukiriire ha mirimo yabo, abandi babaimukiriire mu bizinesi zaabo. Barwanirre Taata omu ibara lya Yesu. Barwanirre Taata omu ibara lya Yesu. Abandi amaka gaabo nigo gabaimukiriire. Barwanirre omu ibara lya Yesu. Barwanirre omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, abandi nibarwanisa amarogo. Abaingi babaimukiriire n'amarogo. Taata omu ibara lya Yesu. Baibuli egambire ngu Isareri terogwa abakwikiriza ekiro kyati barwanirre Mukama w'abakama. Imukya ekitara kyawe eky'amaani, otemeteme buli nyikara yoona ey'ekubarwanisa, otemeteme buli nyikara yoona ey'ekwenda kubasingura, otemeteme buli nyikara yoona ey'ekwenda kubanaga hansi. Nturangirra ekiro kyati ngu tibakugwa, ekiro kyati nturangirra ngu abagwire nibaimuka omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, singura enyikara zoona eziizire kumaraho abaana baawe, singura enyikara zoona eziizire kumaraho abaana baawe, singura enyikara zoona eziizire kumaraho abaheereza baawe. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, imuka Mukama w'abakama, Imuka, ai Taata. Baibuli egambire ngu omunyanzigwa obwaraijaga nk'okusandaara kw'amaizi, oraimukyaga omutindo omusingule. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, imukya omutindo osingule amarogo. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, imukya omutindo osingule ebigambo ebibi ebikwenda kutunagiisa emirimo yaitu, ebikwenda kutunagiisa sente zaitu, ebikwenda kutunagiisa ebiikaro byaitu hatuli. Taata, omu ibara lya Yesu, Imukya omutindo ekiro kyati, orwanise amaani ag'omunyanzigwa agasumurwire kuruga mu gehena kwija kuturwanisa. Taata, omu ibara lya Yesu, imukya omutindo orwanirre amaka ago agakwenda kuhwaho. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, byona ebiturwanisize imuka obirwanise, byona ebitusingwire imuka obisingule, byona ebitusibire imuka obisibe. Omu ibara lya Yesu, otuhe obusinge bwawe, otuhe obugabe bwawe, otuhe okurabamu, otuhe okusingura, Otuhe okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, okwikiriza kwaitu kuli omuliiwe, okwikiriza kwaitu kuli mu bantu, okwikiriza kwaitu tikuli mu sente, okwikiriza kwaitu tikuli mu gavumenti. Twesigire iwe Mukama abakama, twesigire iwe Entale ya Yuda, twesigire iwe Ruhanga ow'amahe, twesigire iwe omuduumizi w'amahe ga Mukama. Ija oleme Taata omu ibara lya Yesu, ija oleme Mukama w'abakama. Rangirra ekigambo kyawe omu nyikara yaitu, ehinduke ekiro kyati, abaine emiyaga nyingi ey'ekuteera. Rangirra ekigambo kyawe Mukama w'abakama, enyikara zaabo zihinduke omu ibara lya Yesu. Rangirra ekigambo kyawe omu ibara lya Yesu, enyikara yabo ehinduke omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, abaine ebizibu bingi bali haihi kubingwa mu mahanga agabarumu. Ekiro kyati barwanirre, ekiro kyati barwanirre, habwokuba ensi n'okwijura kwayo byawe Mukama, habwokuba ensi n'okwijura kwayo byawe Mukama, n'abakugiikaramu obainaho obusobozi. Mukama abakama, kwataho abantu abo abaine obusobozi kuhindura enyikara y'omusaija ogu, bagimuhindurre omu ibara lya Yesu. Kwataho abantu abo, ai Taata, abaine obusobozi kuhindura enyikara y'omukazi ogu, bagihindura ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Abandi nibetaaga sigineca zonka ez'abasaija n'abakazi nukwo enyikara yabo esemere. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, kwata ekinkumu ky'omusaija ogu, kwata ekinkumu ky'omukazi ogu anyakuli mu kiikaro ky'obujunanizibwa, asobole kukonyera omwana wawe, asobole kukonyera omuntu wawe, asobole kukonyera omwana wawe akulirirwe ibara lyawe. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, sigineca zoona ezibakwetaaga leka zibahikeho omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, okuganja kwona okuba kwetaaga leka kubaika ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, hereza okuganja hali omwana wawe onu, hereza okuganja kwawe hali omwana wawe onu. Maroshesepatalabakarashesete repoloshizamalaziazasataya aripolojimalaziazasakate konorobolibabababaaba. Mukama owaramuroraho ekiro kyati, handika okuganja ha buso bwe, handika okuganja ha buso bwe. Owaramuroraho wena aramuha okuganja, owaramuroraho wena aramutwara mu kiikaro ekyeyongiireyo omu ibara lya Yesu. Owaramuroraho wena ekiro kyati, aramukingurra enyigi, aramukwatira enyigi, kandi arabemu omu ibara lya Yesu. Ai Taata nyakukingura enyigi, taroho omuntu wena owasobora kuzisiba. Kingurra omwana wawe enyigi ekiro kyati, kingurra omwana wawe enyigi ekiro kyati. Leka ebyesibire bisumuruke omu ibara lya Yesu. Leka bizinesi ezesibire zisumuruke omu ibara lya Yesu. Okuganja mu maiso g'aba gavumenti, okuganja mu maiso g'abo abaine obujunanizibwa, leka kwija hali omwana wawe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Maroshe setele bali baba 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 yandara bali bobo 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 abaine ebyafiire emyaka ekiro kya Taata bihumbuule, ekiro kyati bihumbuule. Sente azayesibiire hoona, Mukama leka abantu baije babigule ebyasibire sente ekiro kyati. Nturagira amaani og'Omwoyo Arukwera kuleeta abaguzi, kuleeta abaguzi, kuleeta abaguzi omu ibara lya Yesu. Tuwafiise, tuwafiise, tuwafiise nk'okwaikiriza Mukama w'abakama. Ekiro kyati nakurugirayo, ekiro kyati naimuka habwawe, ekiro kyati nakurwanirra. Tokujja kufiisa mu ibara lya Yesu, tokujja kufiisa mu ibara lya Yesu. Noija kukora amagoba okukira ago agawakukozere okuba ebintu ebi byatundirwe omu bwire. Noija kukora amagoba kukira ago agawakukozere kuba ebintu ebi byatunzirwe emyaka 3 eyehoireho, kuba ebintu ebi byatunzirwe emyaka 5 eyehoireho. Omu ibara lya Yesu, ebiremiire mu sitowa ntubikingura, mbirugayo ekiro kyati. Ebiremiire mu sitowa ntubikingurra, mbirugayo omu ibara lya Yesu. Ebiremiire mu mabanja ntubikingurra, mbirugayo omu ibara lya Yesu. Ebiremiire mu nsi ezindi ntukinguraho boda zaabo, ntukinguraho boda zaabo. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, tuma bamalaika bawe bakingule boda ez'ensi ezi ezikwasire ebintu by'abaana bawe. Mu ibara lya Yesu, leka bikinguke, leka boda zikinguke, leka boda zikinguke omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama, webale Taata, webale abokuhurra esaara zaitu. Tusabire ntusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.